Команда құрамы Танстрамыз көкжидеде күдеп командасы. Номер 4 Балмағанбет Ермек, номер 7 Танатаров Данияр, номер 2 Атакаров Аблай, номер 9 Бекпанов Фазылбек, номер 16 Бөрібай Нұрдаулет, номер 10 Кенесов Нұрсултан, номер 11 Абдул Нұрсултан. Көкжидеде стандарт лайф командасы. Номер 10 Атажан Нұрсултан, номер 11 Наюк Берка, номер 17 Қайрақбаев Азиз, номер 6 номер 26 Умалбеков Айдос, номер 8 Жиенбай Шыңғыс, номер 1 Қалмұрат Тумай. Алаңдағы төрешілер Жаппасбаев Серік және Шыңғыс. Қалай жаңа
Germada time out aldı. Germada time out aldı. Аккуратнее, сзади. Шаги, тайм-аут.
Kırmızı Kıyak komandası bir minutluk üzülüş aldı. Thank you.
Манишки не надо рвать наши. Отходи, отходи. Ермек. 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 Еще, еще, Ермек. Еще. Тұрады. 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 Тұрады.
Yeah.
Синий играет. Ескерту алған күнгік командасының ойыншысы номері 4 болмаған бет ермек. Внимательный уса, а я хорошо шатхана, ничего не взял. Вот секунду, дай тебе дай камеру. Да, это что харабай. Okay.
Бірішілерінің аяқталуына бір минут қалды. Айыр емек, қаза тұр! Гол салған Стандарт Лайф командасының ойыншысы номер 17 Қайрақбаев Азиз. Есеп 1-0. Стандарт Лайф командасының пайдасына. Тез алсай, фазы уақыт болды өзі. Стандарт Лайф командасы автогол. Есеп 1-1. Бірінші тайм аяқталды. Есеп 1-1. Ой, бәле. Бюрюард. КГ командасының ойыншысы номері 4 болмаған бен Ермек. Есеп 2-1. КГ командасының пайдасына. Сау керек, сау керек! Бүрсен сайды! Автор.
Командасы автогол есеп 2-2. Кто там? Не бара. Тони, бар, борта бар. Тони, барло, борта барло. Абубар, командасының ойыншысы номер 10 Аханжан Ерсултан. Ойыншысы номер 10 Кенесов Нұрсұлтан. Ой, бля, у меня
Субалгур бля, қанша еңбек бе? Барында шын сайтлан. Дересаж жоқым, дересаж. Кім пас бермей ойды, бош. Абайда. Ади. Қандасы? Есепті теңестірген Стандарт Лайф командасының ойыншысы номер 11 Наюпов Еркін. Есеп 3-3. Қашыш бұрадам. Үлбірмей қалады қат, білет. Керекмес, керекмес. Бармай, құш. Ақтан қойдым. Келеді ғой, бар отыр, неқта қолы жүр. Көмектес, көмектес, көмектес. Төмен, төмен. Ойна берсе, ойна берсе, тапыла берсе. Жоқ, қашай, опа. Аха, доп, дайналдыра бер, құрысықта. Барата пустые, барата пустые. Барата пустые. Оған жаппайға, оған жаппайға. Бар, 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 бар. Вот так, вот так. Да, да, да! Один! Курс, курс! Давай! Он ещё не, он ещё не так. Лишин, давай на верх. Ты мне! Дай его туси! Ялдама, ялдама! Ага, здорово! Хорош, Пахта, здорово! Ага, отлично, молодчик! Автомобиль, Баха, алдыга, баха, алдыга! Керекмес! Грузи! Давай, давай! Удар засаш, воротага! Перед мячом, перед. Так, ближе.
Кимылда, кимылда, кимылда. Стоп, иди рап. Аспа. Эй, ворота пустые, имейте в виду. Сразу мозг включайте, ворота пустые. Ворота пустой, пустой, чекте. А ты ж падаешь. Мене. Момент. Вот. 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 Арай командасының жетекшісін хаттама толтыруға шақырамыз.
Стандартлар командасы 1 минуттық үзіліс алды. Қалай?
болмады, самырдан артта қалып кетіп жатыр, байқамасыз ба? Артта қалып кетіп жатыр, минимальный. Қазір қазір бұл жерде шай ішіп кетеді. Сен сендер саламын, мен де саламын, мен болады. Сол біз саламыз. Соберитесь, это очень важно. Көтерісте пазыл енді біле ана жер деген жер жетпей атырмын. Есепті теңестірген Күгір командасының ойыншысы номері 10 Кенесов Нұрсұлтан. Есеп 4-4. Бар, жылы, жылы бе! Хорош, хорош. Стандарт Лайф командасының ойыншысы номері 95 Файзолла Шахидолла. Есеп 5-4. Стандарт Лайф командасының пайдасына. Көтеріңдерші, болды.
Ойынның аяқталуына бір минут қалды. Орта қайда, орта қайда, кім бар? Жап, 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 жап. Ес, ес, біреу, ес, әлі. Еще, еще. Хорош. Кстати, мяч, водите. Водите мяч. Раз. Отходи, отходи, Ерем. Твое время зайди. Два. Хорош, пацаны.